ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯅꯗꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯗꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯌꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯣꯊꯥꯅꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯅꯗꯦ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯣꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯩꯍꯧꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯗꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯏ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯏ ꯀꯨꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯧꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯁꯨꯅ ꯌꯦꯠꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯥꯔꯥ ꯏꯇꯣꯝ ꯇꯨꯝꯂꯦ ꯏꯊꯟ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯤꯍꯨ ꯄꯨꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯃꯤꯆꯩ ꯀꯌా ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯒꯦꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯔꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯊꯨꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯊꯦꯜꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯃꯩꯁꯥꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯈꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯁꯪꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯍꯟꯕ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯍꯥꯌꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯇꯊꯣꯛꯀꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯇꯊꯣꯛꯀꯤ ꯏꯁꯧ ꯇꯊꯣꯛꯀ ꯄꯨꯟꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯈꯥꯝꯕꯒ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯦꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯦꯝꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯁꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯗꯣꯝ ꯄꯣꯝꯃꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯋꯥꯒꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯅꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯂꯅꯨ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯒꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯗꯣꯝ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯊꯣꯛꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯨꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯔꯝꯂꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯅꯦ 이마기 마펌다 라레 하이즈두나 이마부 욤시다 락나바 낭나 하요 마두 오이라바디 이마수 농아이라니 아이코이수 농아이라니 아이네 이마부 거우바 하이바두디 아이가 모이 누피 아이나 아시 하이바세 이마부 누시다바기 나티 낭나 하이바 아이나 떠루바 낭나 하이바 아이나 따루바도 아이나 일루바두기니 강이드나 아시 하이드나 토마 자름바 짝 아도 똑라두나 마콧 아도 함두나 자쿠마두데이 토키라미 ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯊꯣꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯎꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯊꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯟꯕ
Matam koirabagi tungda wakhalado khanba yaba khallaga manembu kouba mahak laklami ikai ikaina mamawna itha thazadana magi manakta lakpa duda mathamoido yamna harauzai adubu mapal thongnadi uttedo tathokna mangol machi duda phamtha manemli yengna asumna tapna hairakli ima ngasi namawna imagi manakta laklibase ategi nate namawaigi ngakpifam thoktraba iral pumnamakse amukta inemna ngakpiyuba aduga ekhoiga puna yumda harau harau leirisiba thoinu nokmi ba mai thongda mamawda yengna asumna khumi ibema nang nanem aibu warogon ai amana yumda leibada yumdo yamna nungaitaba haibadu oirabanina ai punsi asumak mafam masida leirage haina khalle manemge hongoidaba wahayeduna manemda munna yengzai tathok manembu themduna yumda puraknaba atop ahenba pambai ama magi mafamda leitre aduna phamdara leirambadagi tapna hogatuna mahak chatna boina thorangli aroi boina manemoiribi mangonda yengna asumna hairami phare namogi wafambu inemna yabidraba oibana ai chacharage adubu ima nongmotoirabasu miyamgi mamangda mani mamawani se saunadre haidumadi inim nangna amukta khanganbiyuko tathok asi hairamduna mayum lomda hankhirami thoinu tofam khangda lehawi adubu lawkhibana phirep amadi anoba khongthang mahak tuminna wa ama phau haidana asmak lehawi mabukningda asumna haizahawi aibu warongnuko aidi miyoiba oirabasu miyoibagi lichat amadi ai chatlaroi ahongba naiba asida aisu hongagi imangi khutna lamba phangaba aidi matam khara nungai thoktuna punsi asina loiba ngaiduna ai hingage mahausagum oidrenga sidi tathok mabukning pungnungda nusi wakhaladu suyamna nungaitre thabak ama tawdringai phirep ama leptringai wakhalado tare tara thokna khallu haibado hauzita mahak ningamaktre oidaba kaya ngangkiba tawgunu haibada tawkiba dubu ningsingi numidangi matamni tathok chak adubu thongi aduga nakaloira mapurebana oiriba tomal mahangna phamduna mahak sangbiduna leiri tomal magi nupi ngasigi amakpa maithong adubu uraga asumna hairaklami nangbu kaidorage namai namit pumba imamakle kaina ningthungdaba leirage hayo imagi manakta chalubado imana kai haina khumage thina ngangduna thadurabo mapurebana jamna hainabo haidu mamit anidu mapurebada sauni aduga sumna hairaklami khange naksu aigi michangda leptaba namagi michangna lepi inemdo nangna chatuna yumsida leinaba haibo oiradi kharasu phagadawni lao haibasu yagani haina khali adubu nang tawdaba tawgi yauna tawribani nangise nupa nang yam phattabani migi awabu udaba minina hawjik ta khangbra yum sida khara cheingang tawrabasu ahal lama leibana phai haibase ha nangi awabata wabani migi awabana udaba tawgunu ko matungdei aina nangi kari wahange adubu ima sumagi thokpa leijarusan kaisu harugan nangsune mafam sida aiga sumak harawna nungai leirsi kidawgi nupi tathokna kaptuna aina tawroidaba thabak kaya ama imagi mafamda aina tawki adubu hawjikti ai ningamaktre chiklaba mafam aduda matomda lehobado ai yam nungaite soli chaksu thongnaba taho wai haibasu haihaude matomda ngamnaba hai ai lakpada tati tasi storakte harau taram tobi aigi ine muk pukchil chawbi mamuk phabadi ai thengna jige thengsu thengnarari haina khalle yare kablanu nupi nangbu imado masa aina korurabadi soidana yagani haina khalle ai imabu yumsida amu halaknaba haiduna ai kauruge nangna kaptuna thawai nungaitana leibse ai nungaiteba asuna tomal magi nupi debu themjinbiduna makhoi ani punna harau sak adubu thomine amana amagi mateng tawduna awaba dubu ngehaktang kokthokduna achikpa ahing oire chikpadagi hena chikpa michik mirau khol tadre asi tabuni thoinu mahakna pamsaba hairagadi
Hingdabadi yadaba oibana chak ising adubu chare. Adugi hipnaba haiduna phamung adura leiri. Adubu ngasidi khalloidaba wakhal kaya kaya ma khale. Thoinuna aise asumna itomta hingba haibado hingdauba oirabanina ai soidana punsi sangna hingdaba yade. Aingonda lankhiba kayabu tapna tapna lawsing tambigani. Asum aran karino haiba ama mayek singna khanghangedo. Aduna aina matam kuina lottuna thamluba migi thawai mirel chingthoktuna aingonda hapchinbado ai taurage haina khalle. Asi haiduna momo noksei aduga amuksu asumna makha taraklami. Adudi ai hauzik aigi ahanba si angang nawa pisak amagi thawai chuppage. Aduga angang adugi lemhauriba punsi jingjeladu aingonda hapage. Adu oirabadi khuitharaklaba aigi unsasi tapna tapna nauthuraklani. Wahai asige iroinana yamna hainadaba khunuk amanu I thoinu. Aduga mahak makha tana kari tausigi kamdausigi khanduna leirami. Asunda mamit numit asima haukhirami. Loiram thadi nongmata lepu yade. Aduna asum hauki. Nongmadagi nini dagi humni haukibana matam khara haukirami. Matam khara asida itha thazadana haujikti tathok amadi tomal mama amadi mapa haibado oigadaure. Tathoki siyom nungda nawa amamitamne palem mingthon phangadaure haibada yamna harause ningol oibi mapokta poklabi kana amana mama oigadaure haibada adukki matik harause adukki matik penseido. Magi nupina masawai sandrabada yumgi thabak tawbada mateng ayamba tawbirami tomal mahakna thabak puchat kadra yumgi mateng bu tawgadra magi nupibu amuk oiriba phibam masida matomta thamamba pamdraduna mahak haujikti mama bu kaurage haina khali. Tomal sak adubu thongi aduga tathok mana hesang adubu sembidi. Tomal asumna hairakli. Nangi oiriba phibam sida ai nangbu thadoktuna chatpa matam sida thabok tofong khangdri. Miro laitabana maram oiraga yum sida mi ni suboiradi kharasu phagadabani. Aduna ai imabu kaurage haina khali. Mabuk ningde penjai mapurebana hairakliba wa kharadubu tabada. Adabu chimbaladudadi asumna khumlai. Tathokna kaururanu danupa imabu kaubu chalaga matam mangnabani lau haibasu yaroi mahakna. Masigi mathakta haidoriba wari miyamadusu aremba taragani. Aduna chattabane hena phagani haina khalleidi. Yade madu yade. Imado ayumukta themgi. Masanupa itom khagni. Aina khajik soibada mane hena waragodoribani. Aduna aimabu yumsida nangna nasa wai sangjapau leinabai haigi. Hoi haiduna yanarami matai manau oiriba anido ayuk adumadi chak ising chaba loirabada tomal maman leiriba chingyagi theladuda mamabu unaba laklami. Adubu mamadi leiramdedo karaida kanagida chatki hangi tawbasu kanasu leiramde. Aduna mamabu unaramda mayumda halakle wakhaladudi nungaibo oiramdedo. Asomdana kamdauri ahaloirabi thoinodi hai singba masagi haijabaduna maram oiraga yumangmagi mangani ipan thaba laklami. Liklam paring kaidana tawrai laigi tawba thabak loiraga yumbu aduna mangonda dakhina pirami. Thoino yumdugi ahaladuna yengna asumna hairami. Nasu wasiga harau tayamna leibo yuko aroi boina aina chalamdai asida angang ado amukta yengamgeba. Asi haiduna angang adubu yenge haiduna angang aduna leiriba kadamda laklami. Angang adu ningaidana tumduna leirami. Angang adugi mama oiribiduna thoinu da mityeng thamduna asumna hairaklami. Ine asumda phamung masisida ngahagoirabasu phamthabiyuba. Thoinu nokmi tawduna hairakliba adumak tawi phamung aduda tapna phamthai wakhaldana sumna khali. Asuk phajaba tanja ama laklabasibu kaigi lemna manghandoino. Aduna ai masigi angang asigi thawai se ai hekta lauraki. Machin manausu mari suri mana manga suduni hai. Aduna nangdi mapugi manakta chaloko.
Asumna fattaba wakhalna mamang thaduna thoinu magi aningbadu mathungnaba haiduna sonbam thokpa laisona dubu tumina sonduna nushiba saduna angang adugi makokta tapna nanthabiduna asumna hairei chimbaladudana sidai isuse hena mai pakpo oyu isuna chawraklaba matamdane hena afaba hena nungaiba haibadu oyuko abukna mangol pirabani asi haiduna momon tawi kaisu khangdaba oibana na getta leiriba makhoidi harauna yaifa mangol phangabani khanduna leirami asum thoinu yum adudagi mayumlonda hankirami mahakti mamong nupi ado mirole masawai sangdre haibase khangba nate do adunabu asigumba phattaba thabak asi mahak tawribani yumda halakpaga thoinu masagi chak ising adubu chanaba haiduna matomta soli amuk thongi atopadi mahak tawde chak thongna asumna hairami haujikti nungaire aigi aningba aigi apamba pumnamak tapna phangba horaklagani do masimu penba ai leitre do asi haiduna yam harauna leirami somdana angang na wapisak ado kappada loire angang aduna atuk thina kappa aduda mama mahak nasu masabu themjinba khangdre do aduna asumna madimdi yingna hairaklami ima angang si kaigino themba yadaba makai asukkanna kappisibo aisu kai hairaga themdoino khangdre laitinga onaba yawrajalo masibo asukkanna kappisibo amaiba maibi ama kaurubana phadoi chaloima manim oiribiduna amaibi kaurubasune kanaroi imau nawa sida laison sonduna layengba yadri adunane ai khoju lekhamne okay adugane baraina phajanida thoine henane khalunuko asumna haiduna tawba yaba tawrami asum tawduna numit kharasu haukhirami numit kharani asida angang ado thaibam thadokduna chatkhirami kholle kai eduda thokhaningdaba thodok kaya mari thokpa horakle adubu pomnamak asigi horakphamde thoinu mahangni adubu mani haiduna kana amana khangde chingnabasu poklamde chingnaba yaba thabaksu mahangna tawramde thabak ama tawbada yamna heisingna tawba haibadu oirami noma ayuk amani ngasisu tomal mamabu makhoigi manakta leinaba haiduna mamabu kawba laklami masana amuk lakpa sida thoinu haraude mahak machabu sauningba haibadu oirami tomal mamana yengna hairakli ima amukta khanthabiyo yumda miro leiba nate ai thabak subam amta khangdre nang halo namosu masawai sangba nate ai tawpham khangdre masana sunungaitana hairibadu mahak tadido adugi saruk asumna oina khumi yam thausadana khara wajasanu waragane punsigi artha khangbani matam maduda aina wakhiba kaigi mahangna khangde tawbi khiba masak khangdaba masagi oijaba khakpambi mahaktine wajasanu imagi maphamda nazai khoina lankibadu tasena lanjari ma adubai ma nazai khoire imana tana kana sulaitido aduna mukta imana phathabiyu nasaina haijaribase yabiyu ko imagi bungo tomal nangse nama aina poklibani isagi magun nama aina ningthina khangi aduna imada wa makha tagan tarabasu kanaba phangoi tomal mamagi yaroidaba wahaida hena tanba haibadu oirami mamana anam kanba ningai tawba haukrabadi mai ising changdi haiba khangi aduna phamdre lerambadagi tapna hawatuna mamana yengna asumna hairaklami phare adudi imana yadrabanina nasai chacharagi adowe ima asimadi nachaina ikhutlona juduna imagi maphamda haijari madudi nasu aduna taibang panda phoroklaba numit adumadi ima nang yumda haloko tomal mamada si hairamduna yumda chatkirami masana nungaitana satkibadubu uraga mahak nungaitana lehawi mama oibi kana amana masabu nuksidaba leite loina nusi thoinu ningamdana asumna soli mirak tinba yadaba phattaba thabak tawbi aidi naitom hingba tabani kana amagi maphamda yetpa ai pandre aduna imagi bungo nang imabudi waraunuko Mapurebana manem kauba chatkhraga yam nungaitana halakpaduba uraga tathok mapurebagi manakta changduna asumna hairami
Kay hairagi mana adung nungaitena yumsida leibasibo aina haijadro yumsida dum leiro imado aikhoibu nusidrabani aikhoina haiba yadrabani aikhoigi kesu khandabani na asi haiduna nungaitena leirami tomal kappi pendabana hemanbana ngasidi nupa oirabasu kaptuna asumna hairaklami imana aibu nusidre waraklaba matamda machaigi mating phawpa tongningdre kahigino mana asuk yam phatrisi machaibu nusidrise kahigino onthokna nupa manida kahigino nupa nangbo ha hauziti aigi haiduna ngamnaba hingnaba matamni nangai amata oina harauna nusinana leiraga loire ekhogini haiduna isasu phangjadore asuk nungai doraba matamsida kaigi kapsani haibagedo magi nupina sumna hairakpa sida tomal mathauna leirakpagumna kappadu butoi aduga atopa wari watai ama saduna leikirami nongmadagi nini degi humni haukibana asum haukre siyom nungda leiramba nawapi sak ado haujikti taibangda mamphaugnaba matam oiragle angang unawdobi amaibi ama tomal mahangna kaurure aduga mahangna tawpham khangda mangolana da leptuna mathwai wana leptuna leirami tanja asidani itha hek thajadana mama oiribi thoinuodo hobi hek laaga mama ne itha thajadana lakpa sida tomal harauze thoinu masagi manakta sangsinduna asumna hairaklami kayam goiraba imongna imungda leikiba imungo aidi ikabu kauthokle aswaida mina hairakpada khangning ningsinglaktuna laklibasini tomal mama da yengna neha goirima aise tawong khangduna liramnisini ima lakpi bayam phare ado ima matam khara namong nupina maning kumi phawdi nang yumsir leibiro nangbu nusunu sidrabo khumde thoino masana asuk phana hairibase tuminle khumba khangde tasingna maramdi mina tabada mina khangkibada nungairoi thabak ama mahangna tawrure maduna yumsira leiba matamda lona tumin sanariba thabak asi mahak tawbu yaroi dawribani ungdana wa machet ama phawba ngangdana leiringai tanza adudani imung londagi angang kappagi makhol tarakpa angang aduna kappa du taraga tomal thoino maithongda makalamse imung lomde amaibi aduna angang ani puthokduna thorakle khangi madudi angang phaibo pokle haiba nupa ngantani angangdo tomal mahangna ama pami thoinu mahangna ama pami enthokna nusiba maithongda leirami angang singdo tomal masagi maithong adubu uraga asumna momon tawna hairaklami ima aigi ja singse yamna nusi aise hojikti mapa haibado oireko ayam harawe masini punsi haibado matang matamna adumak onbani hojikti nang nasa singi khanduna leisaba napangan puthokduna seltana bohonaroi bungo masada yengna thoino nusiba saduna wahai kharasi hairabasu mahang mamaubu nusidi matam amada mamongna mangonda otpaneiba tawkhiba kaya adubu nisingakpa aduna phattaba wakhalna mang thaduna asuna wakhanda khale he karigi phaba aibu nangna ngami haiduna kari suleitana khanduna otkhiba adugi mahai oina hojikti nangsu kappo nasani susuriba amadi aina hat pataredo aduna aina pamiba angang asi aigi oirage asi khanduna nophet tawna magi laisona du susonduna masu nupa adugi mathwai du chuppi lemi punsi pumba mangonda hapsili tumi leiramba angang ado hena hekta kappi angang aduna kanna kappada thoinu themna bohonei khanghaudana kanna kappa angang adugi matawda toma mama thoinugi manakta changaktuna asumna hairaklami kaidawrabuna tawrisibo kaigino mana sukana kapibase thoinuna aduni khangdi hausita tomina leirambasi kappi imana thembasi yadre asi haiduna angang adubu themi imung lomdei amaibidu thoraktuna asumna hairaklami ibungo ibemagi manakta changu angang adubu yengi hai ise kaidawragi angang asibo asuk kanna kapisibu mabukala majano kadai amukti yengi nushibana sungakle amai bido asi haiduna angang adu bularami aduga yam gakna hairami kaino
Kaino tawriba matawsidi angangse kaigumba matawre ini thoino khuzum lekhang thabiro lai phattaba ile hairaklabani na saduna thoino hairakliba dumak tawrami afaba saduna mikup kharagi matungdani amaibi aduna thoino mangon onsinduna hairaklami ise thoino nangi na sunupa atopase khara senoko magi punsi si khara tena tami ado phare ai somu hanaba tawragi matam se thengre chalamdai asida ibungo tomal dubu yani ai kauge hai tomal nangbo mukta thoro tabro nani asida amukta unagi haine tabro ibungo tomal mamana kauri badubu taraga mapala thorakle aduga sumna hairami hayuma kayage amai bi duna aina kaubani ai chalagi aswai phaba khara thindok pirodana nangna wari amasu sage hoi haiduna makhuyini do punna thongalom da thongminare thoinu masana aseba thabak tawrubana thongalom da chatkhiba dubu mamit khana yengna tapna sumna haireklami masigi haipa sabi amai bisina ichada mu kari hairam doino natragana aina tawriba sanariba ronba pumba sigi nupi asina khangaba zala aranba ma tawribanina tawpham khangdruna lehawi somda thongkaladuda ngihak leptuna wari watai tawri amai bina tomal ai wa haige munna tawko aina si haiduna hekta tawbani haibana tedo adubu ibungo nangi nasanupa atomba ngasi phangibase khara seksina seno kaigumba ama thokpa yana leire inena masigi samil ama phangido tomal pakhatpa meeting ama yengduna adudi ine kidawzoge kai tawraga madude ngathokpa ngongani hekta takpiyo si ama taw haiba leite angang asigi maraiba tapna sumna thoklo haiduna tamamba oibana laithaw ama tawnaba mathau leitedo phare adudine ai somu chatlage asumna cheksin wahai khara hairamduna amai bidubu chatkre nungairakpa mikup asida nungaibam ama ikhang khangdrida sengna wakhalado nungsut nungjanai matamni khanghaude numidangi matam oikre ngasidi thoinu masa mamaugi manakte leirami manemna makhoigi manakte leire haibada tathok aduki matik mathamoida harause yumgi thabak pomba thoinu mahangna loina hek tawrami adubu phattaba mahangna tawkhiba aduna ahingi matamda angang adudi thawaiga haksanga khainare ngasira taibangna khongdarakpa numit amattada nongagredo angang aduna thawai mangi haibadi thoinu mahangna khudak aduda khangi maramdi lemhauriba punsido khudak aduda mangona chungsile asumna numit asima haukhirami mathangi numit ayuk aduda yumado mikap mira kholna nilledo masa kaina misakna tathok kaple makhol thokna hi hikna imagi cha thoiba kaigino nangna imabu thadoktuna chaliba ha nang imabu nusiderbro henong namba kaigino nangna ibu asakyamna olibase yaruye asana toba kaigino ichaga iga sena khaida haliba masanu shibana oibana tomal mahaksu kaple tasengna magi nupigi matawbo yengadra masagi nungsiraba saktambo yengadra tasengna kok ngawre tofam khangdredo adubu asiba angang adudi yumda kuina thamba yadabana amaiba ama kauruduna ayuk aduda angang adugi mathau mangam tawbikre yum amatada leiba oibana macha mamogi matawbo thoini yengba ngamde chak ama jani khangi tasengna kakngaunare nungdilgi matamni thoinu phamung aduda hiptuna wakhaladu mong kya ama khali haujikti masagi imungda thodok amsima thokpa haibadu oirabanina mahak wakhal taraklami aise sangsara sida khwaidagi phattaba mi haibadu oirabani aina tawrubasi phattaba thabaknido aina aigi punsi hasibu sangna hingadabasu nahamu oiduna harauna leigadaba nattido aduna ai masigi thabakse tawraroigi aise angangi thawai chupi hanubi haibadu oire asi haiduna matomta amuk nungaitana leirami masa mamaugi amakpa matauda masa mamaubu thadoktuna chatpasu ngamdre
Tasengna aduna mahak ningamdabana pik thali. Misasi sanu khalaga ichasi laman khumbana kanaba karisu leite haibado mayik singi tasengna ngasidi. Imung aduda makhoi ahum punna phamduna amana amagi apen pendaba soikhilan khiba kayabu hainaduna sengdoknari. Warauba ama sauningba lesing hainaduna pumnemak adubu kaunaba honajaido. Tomal mamada yengna asumna hairami. Pharima haukiba pumba kaunthokpiro. Imasu sida yum sida lengdana aikhoiga punna lerasi. Yumgi ahal lama leina leina yum thadoktina chatkibana yumsigi afaba kaisu oiroi. Aduna ima nangna nachana mo aikhoibo ningthina kondura leibiro. Tathotna manimda yengna namawaina soikhiba kayabo amukta ngakpiyo. Ima yumsida harau harau aikhoiga lerasi. Ho ima pumnama khangi aduna aisu yumsida leiragi haina khalli. Isugi kumhai yengduna asum tawduna imung asi hanagi punsida halaktuna harau tayamna leiba haibado oikhirami. Adubu thoinogi aronbani kana amana khangdedo laman khumbana kanaba ama purakpa nate haibado thoinu haujikta khangi. Mamauda leiramba warauba adusu kokli masugi kumhai yeng harau harauna leikhirami.